Croeso i chi Ffion i stiwdio radio cwl Cefn Coch. Rydym ni am ofyn ychydig o gwestiynau i chi. Beth yw gwaith Swyddog Cadwraeth Ynni cynnwys Gwynedd? Wel, mae'n swydd i yn edrych ar adeiladau Cyngor Gwynedd a faint o ynni da ni'n ddefnyddio yn bob adeilad a trio gweld os allwn ni leihau faint o ynni da ni'n ddefnyddio drwy newid ymddygiad. So hynny di, bod ni yn trio cofio i ddiffodd pethau a defnyddio yr offer sydd gennym ni yn yr adeiladau yn well. A mae'r ymddiriedolaeth garbon yn credu y gellir arbed tua 10% o ddefnydd ynni adeilad, jyst drwy ymddwyn chydig bach o wahanol. Lle da chi'n byw? Dwi'n byw yn Mynydd Llandygau sydd ddim rhy bell o Fangor. Beth ydych chi'n feddwl o syniad o gael paneli solar neu melyn wynt i ysgolion Gwynedd? Dwi'n meddwl bod hynna'n syniad gwych i fod yn onest. Mae yna rei ysgolion sydd â paneli solar yn barod. A mi fydd na fwy o ysgolion yn cael paneli solar dros yr ha. Dwi'n meddwl efo melyn wynt, mi fysa fo'n gret. Sa'n ni'n gallu rhoi melyn wynt yn yr ysgolion. Ond mae yna broblemau sŵn a pethau felly. Felly os oes a dau yn agos iawn i'r ysgol, mi all melyn wynt fod yn fwy o broblem na paneli solar. Oes gendych anifal anwes? Oes, mae gen i gi. Un ci, mae o bron yn 8 oed a Alsatian ydi o, o'r enw Sebon. Beth yw eich hoff fwyd? Dwi'n licio lot o fwydydd gwahanol, ond dwi'n siŵr mae'n hoff fwyd i ydy bwyd môr. Beth yw eich diddordebau? Wel, yn ddiddordeb mwyau ydy cerdded y ci. Da ni'n byw mewn ardal hardd iawn a dwi'n licio mynd allan i gerdded a gweld golygfeydd gymaint ag y medrai. Sut ydych yn teimlo wrth wneud eich gwaith? Dwi wrth y modd yn gwneud yng ngwaith. Dwi'n cael mynd o amgylch adeiladau gwahanol, ysgolion yn bennaf, ond hefyd canolfanna hamdden, llyfrgelloedd, cartrefi preswyl. So dwi'n cael gweld lot fawr o bethau gwahanol a lot o bobl gwahanol yn yng ngwaith i, felly dwi'n lwcus iawn o'r hyn dwi'n ei wneud. Beth yw eich hoff lliw? Dwi'n meddwl mae gwyrdd di'n hoff liw i fod yn onest. Ys faint ydych yn gweithio fel Swyddog Cadwraeth Ynni cynnwys Gwynedd? Dros 2 flynedd bellach. So ni'n gwneud swydd tebyg, ond yn helpu busnesau o blaen, ond rwan dwi'n helpu adeiladau'r cyngor. Cwestiwn sydyn i orffen, rygbi neu pêl-droed? Wel, gan fod ym mrawd i'n bêl-droediwr proffesiynol, fydd rhaid i fi ddeu pêl-droed, dwi'n meddwl. Gobeithio rydych wedi mwynhau y cyfweliad yma yn stiwdio radio cwl Cefn Coch. Diolch i chi.